Nigeze gutegwa n'impwemu y'ubusambanyi. Nilipiganishwa na roho Ibintu ya uzinifu, ntarimenyereye muri jewe. Vitu sikuwa na zoea ndani yangu. Ico gihe mbonye umukobwa nkeka asha wamengo nomuyora. Nikiona mwanamke utasema ni mzoe. Murahiriwe abo mutigeze muhura nawe mu nzira. Muko na heri mwakuwahi kukutanana, Abantu bari kuyogwa. Watu wangezolewa. Iyo yari imwe Narabura amahoro. Sorry gato, yari imwe mu busambanyi cyangwa yari imwe mu ya pick up? Ilikuwa roho ya uzinifu au ya pickup? Igihe naje iwanyu ibiki vyabaye vyagutangaje? Ni vipi vimetendeka? Watanguye uvuga ibyo tutari tuzi ariko Ulisema dusanga wenye hatujui. nibyo kuko twari tugize iminsi mu ngora. Hama ikindi naco kuva muvuye iwacu aho tuba, Toka mnatoka kwetu naishi, twe twama mu ngorane z'ubudasiba, Tulikufa na twaragwara buri kuvuka, munsi. Uga kuva muhavuye toka ubu mnatoka n'amahoro. kwangu ni amani kabisa. Kama waliye. Mume wako yuko wapi? Muri mu bantu bake ninje mu nzu yabo, right? Muko mu watu wadogo nimeingia ingo ningoga. Abantu bafise ubuntu naragiye mu nzu yanyu. Nilikujaga mnyumba yenu. Igihe naje iwanyu Nyakati nimekuja kwenu, nibiki vyabaye vyagutangaje? Ni vipi vimetendeka? Watanguye uvuga ibyo tutari tuzi ariko Ulisema wenye dusanga nibyo hatujui. kuko twari tugize iminsi mu ngora. Hanyuma nyuma y'ibyo tubwira ingene tugiye kubigenza ubu ibintu n'amahoro. Kandi hama ikindi naco kuva muvuye iwacu aho tuba, Toka mnatoka kwetu naishi, twe twama mu ngorane z'ubudasiba, tulikuwa na matatizo uga kuva muhavuye Toka ubu mnatoka n'amahoro. kwangu ni amani kabisa. Saba yaba. My father, my father. Ah, okay. Facilitator. No, please. Ama daddy mboneyeho, Daddy nakamata na nafasi. mu mwaka uheze hari mu kwi 11, Mwezi wa 11 mwaka jana, niho wamvugishijwe ko ulinitabiri ucumbwira yeko ati we wamubona ugiye gupfa. Wewe unaona unaenda kufa. Kandi vyari vyo je nari mu gupfa Ilikuwa nagendana kweli. impwemu y'urupfu. Nilikuwa natembea na roho ya kifo. Kuko narashobora kugenda ngiye nko muri ville, Naenda nkaca mu numva ville. ikintu kimvugiyemo. Nasikia kitu kinanisema emo. Naba ngiye nko kurangura utuntu, Naenda kurangua tu vitu. ico kintu kigaca kimbwira ati we naho ugiye ntuzobirya. Hicho kitu kinaniambia hata kama Kukukomboa. unaenda hautovikula maana unataka Iryo jwi ryari kufa. rimaze kunkomvenka kenshi. Hiyo sauti ilikwisha nikubalisha mara nyingi. Ntaco nari ncimarira niyo ngomba kwiteza imbere ngo ndangure byinshi, Nilikuwa naca tena mbona ko sina ngiye gupfa thamani, ataco nikitaka nzimarira. kurangua vingi na nataka kufa. Umunsi umwe uca unsanga hari inyuma, Ukanikuta kule nyuma, uca urabimbwira ati we wamubona ugiye gupfa. Ukanambia wewe unaonaga kila nyakati unaenda kufa. Naciye nza ngaho imbere nca ndafukama uca unsukako amavuta. Nilikuja mbele nikapiga magoti ukanimina kwa Uca mafuta. urambwira ati mu bantu Ukaniambia. tuzinanye bazoramba wewe urimwo. Watu unajuana nao wataishi miaka mingi, wewe Urumva uko iryo ndani. sengesho? Unasikia hiyo ombi? Ico gihe iyo mpwemu y'urupfu ntirangarukako. Toka Ayo hizo mashina ya nyakati, Kristo. hiyo roho ya kifo akijarudiaga kabisa. Igihe kimwe wavuze ngo aho ukorera Eti kwa unatumikia bama bavuga ngo Wanasema. Joshua ni Nkirahiriye nkavuga aho nsengera hoho baca banduma kati usengera kwa Freemason. Eti nikisema kwe naombeaga wanasema naombea kwa Freemason. Hariho uwabimbwiye nca numva umengo no mwanka n'ubu ntituvugana neza. Kuna mwe aliniambiaga nikasikia namchukia mpaka saa hizi No. hatuzungumzi vizuri. Bakunde bababarire si Wapende wasamesi wao. ni wewe uzi ivyo wakorera. Wewe ndio unajua Bo ulivyotendewa. babona ko usengera ahatariho, Ewe wanaona wanaombea ariko pasipo, urazi ubuzima bwo kugororoka usiga ugendera. Lakini unajua maisha utakaso unaotembelea. Inyota y'icaha yarirutse. Kiu cha dhambi ilikimbia. Ikindi gitangaza nari nibagiye, Ungine muujiza nimekuwa Ni byinshi inayengana nimesahau. zose. Nigeze gutegwa n'impwemu y'ubusambanyi. Nilipiganishwa na roho ya Ibintu uzinifu, ntarimenyereye muri jewe. Vitu sikuwa na zoea ndani yangu. Ico gihe mbonye umukobwa nkeka asha wamengo nomuyora. Nikiona mwanamke utasema ni mzoe. Murahiriwe abo mutigeze muhura nawe mu nzira. Muko na heri mwakuwahi kukutanana, Abantu bari kuyogwa. watu wangezolewa. Iyo yari imwe Narabura amahoro. Sorry gato, yari imwe mu busambanyi cyangwa yari imwe mu ya pick up? Ilikuwa roho ya uzinifu au ya pickup? Ego. Narabura amahoro gushika naho Nilikuwa nakosa amani mpaka igihe kimwe mvuye ku kazi nshitse muri salon niho nilipotoka numva kazi afika telefone. nasikia simu. Niho naraba kuri WhatsApp nca mbona umwe mu bana bawe aranyandikiye, Ananiandikia. acambwira ati shalome n'amahoro. Ni amani. Je naciye mpunguruka nca namubwira ati nta mahoro mfise. Mimi nilipita namwambia sina amani kabisa. Sinzi impwemu y'ubusambanyi iriko irandondera. Sijui roho Jewe ya uzinifu numva vyanse. inanipiganisha mimi vinanishinda kabisa. Kumbe ngo mwari mwabonye igicu kibi kiriko kirandondera Mulikuwa c'ubusambanyi. mliona anga ambayo ilikuwa Ico inanitafuta. gihe naciye nza ngaha hari vendredi muriko Nilikuja hapa ni vendredi, hari kuri IZP. ilikuwa kwa IZP. Nje ngaha muca murankorera, naho nyene muca munsukako amavuta. Mukanitumikia, mukaniongeza Muca murambwira mafuta. ngo Kanambia nta caha uzopfa ukoze. Hakuna dhambi utapima Ubusambanyi. kuifanya ya uzinifu. Kuva ico gihe vyaraheze. Kuva ico gihe vyaraheze. Imeisha. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Gutera imbere, babere umugabane, ubuntu bw'Imana buzokamane namwe, abana banyu bazigamwe. Watoto wenu walindwe. Iterambere ririnjiye mu muryango wanyu. Maendeleo yanaingia mu familia Amashi yenu. menshi cyane ku Mana. Makofi mengi zaidi kwa Mungu. Ayo mashi turashobora kuyakomera Imana Hayo makofi neza. tunataka tukapigia Mungu You can vizuri. do better, you can do better because we are Unashobora kubikora.